Dai ragazzi, dai Mannaggia Più conf... Cia puttana Convinto no Ho fatto tre passaggi Stare a centro campo Ebbe svegliare un attimo Oddio, tira in porta Tira E tira in porta, no Oh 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 Che cazzo fai? Non segna Non l'ha toccata per niente Però è stato fortunato Mannaggia Ah, un culo, va No No, Ciro No Che occasione Sì Ciro Che cazzo è fuori gioco Che cazzo è fuori gioco E deve fischiare Forco dici No No E in mezzo Chi ci sta? No Vai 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 Mannaggia Cristoforo Colombo Dai Dai Pensiamo Crediamoci No Vanno 20 secondi Vaffanculo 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 Altra volta Ciao.